valorise-toi. Dans un monastère isolé, niché au cœur des montagnes, vivait un jeune moine nommé Deki. Contrairement à ses frères, qui marchaient droit comme des bambous fiers, Deki gardait souvent la tête baissée, se sentant inférieur, inutile, comme un bol fêlé sur le point de se briser. Chaque matin, à l'aube, les moines descendaient au fleuve pour remplir de grands jarres d'eau destinés au temple. Deki faisait de même, mais sa vieille jarre en terre cuite, fendue sur le côté, n'arrivait jamais pleine qu'à moitié. Pourquoi ne m'en donne-t-il pas une nouvelle? Se demandait-il chaque jour, déçu de lui-même. Je ne sers même pas à ça. Les autres ne le jugeaient jamais, mais lui, il se montrait sévère, comme si porter cette fissure était une honte. Un matin, au retour du fleuve, le maître Ryokan l'attendait près du sentier de pierre. D'une voix calme, il lui dit : « Demain, quand tu remonteras avec l'eau, je veux que tu observes attentivement le chemin que tu parcours. » Deki hocha la tête, sans vraiment comprendre. Que pouvait bien lui apprendre ce même chemin qu'il empruntait toujours? Mais le lendemain, il obéit. En quittant le fleuve, Deki prêta attention au sentier comme le lui avait demandé le maître. D'un côté du chemin, le sol était sec et poussiéreux. Mais de l'autre, là où sa jarre fuyait à chaque pas, poussaient des fleurs sauvages aux couleurs vives, des lys, des marguerites, de petits lotus scintillant sous la rosée du matin. Deki s'arrêta, surpris. Il n'avait jamais fait attention à ce détail. Étaient-elles toujours là? Où les voyait-il pour la première fois? En arrivant au temple, il retrouva le maître Ryokan, assis sous le vieux prunier. « Le maître, commença Deki, tenant encore sa jarre aujourd'hui, j'ai vu des fleurs le long du chemin, juste là où l'eau s'échappait de ma jarre. Je ne l'avais jamais remarqué avant. » Ryokan sourit. « Je les ai plantées il y a des mois, répondit-il doucement. Je savais que ta jarre était fêlée, et je savais aussi que si tu l'acceptais et continuais ta route, quelque chose de beau en naîtrait. » Deki resta silencieux. Il caressa l'argile tiède de la jarre entre ses mains, comme s'il la découvrait pour la première fois. Cette fissure qu'il méprisait tant, avait arrosé un jardin sans qu'il le sache. Alors, ce n'était pas une erreur d'utiliser cette jarre? Demanda-t-il d'une voix tremblante. Ryokan secoua doucement la tête, avec tendresse. Tout ne doit pas être parfait pour avoir de la valeur. Parfois, c'est justement la fissure qui rend quelque chose spécial. Tu pensais que tu ne servais à rien, mais chaque fleur sur ce chemin est le fruit de ta marche, de ta persévérance, de ce que tu croyais inutile. Deki sentit quelque chose en lui se détendre. Comme si, pour la première fois depuis longtemps, il pouvait respirer sans porter une pierre sur sa poitrine. Valorise-toi, Deki, il dit le maître, car, sans le savoir, tu as semé la beauté dans ce monde. Cette nuit-là, Deki ne put pas dormir. Depuis son futon près de la fenêtre, il observa la pleine lune se faufiler entre les cerisiers, et pensa aux fleurs du sentier. Il pensa à toutes les fois où il avait pleuré en silence, se sentant inférieur, ne ressemblant pas aux autres, ne répondant pas à ses propres attentes. Mais maintenant, il comprenait quelque chose qu'il n'avait jamais envisagé auparavant, il n'avait pas besoin d'être comme les autres moines, ni de porter une jarre parfaite pour avoir de la valeur. Peut-être, pensa-t-il, que la fissure dans son âme avait elle aussi arrosé quelque chose sans qu'il le sache. Le lendemain, en revenant du fleuve, Deki s'arrêta près du sentier fleuri. Il s'agenouilla et fit glisser sa main parmi les pétales. Elles étaient réelles. Vivantes. Nées de son défaut. Merci, murmura-t-il. Pas à Ryokan. Ni à personne. Il se le disait à lui-même. Pour la première fois, il ne souhaita pas être différent. Ce matin-là, tandis que le soleil se levait sur les montagnes, Ryokan emmena Deki à un étang caché parmi les pins. L'eau était si claire que tout le ciel s'y reflétait. « Regarde-toi, dit le maître, mais pas avec des yeux qui jugent, avec des yeux qui comprennent. » Deki se pencha sur l'étang. Par habitude, il chercha les imperfections sur son visage, sa posture, son expression. Mais cette fois, il se rappela les fleurs. Il se rappela le sentier. Il se rappela les paroles du maître. Et au lieu de voir un visage incomplet,
il vit quelqu'un qui avait continué à avancer, malgré ses doutes. Quelqu'un qui, sans le savoir, avait été utile, avait embelli le monde, simplement en étant lui-même. Le monde a déjà assez de miroirs brisés qui nous renvoient de fausses images, dit Ryokan, d'une voix douce. Apprends à te regarder comme tu regarderais un cerisier, sans lui demander d'être autre chose, sans lui exiger de fleurir hors saison. Deki ferma les yeux. L'étang était toujours là. Le reflet aussi. Mais en lui, quelque chose avait changé. Dans les jours qui suivirent, Deki continua de descendre au fleuve avec sa jarre fêlée. Mais il ne la cachait plus sous ses vêtements, ni ne tentait de boucher la fissure avec de l'argile. Il la laissait visible, comme on porte une cicatrice avec honneur, non avec honte. Les autres moines commencèrent à remarquer un changement en lui. Sa démarche était plus assurée. Sa voix, plus sereine. Non pas parce qu'il se sentait supérieur, mais parce qu'il ne se sentait plus inférieur. Un jour, l'un des novices les plus jeunes s'approcha de lui et demanda : « Frère Deki, comment fais-tu pour marcher avec autant de paix ?» Deki sourit. « J'ai appris que ce n'est pas une question de se réparer pour s'adapter, mais de découvrir comment fleurir avec ce que l'on est déjà. » Le jeune hocha la tête, sans tout comprendre, mais touché par la douceur de ses paroles. En silence, Deki comprit que s'estimer soi-même n'est pas un acte d'ego, mais de gratitude. Gratitude d'être arrivé jusque-là, avec toutes les fissures, les chutes et les silences. Un soir, alors que le temple s'enveloppait du chant des grillons, Deki était assis sous le prunier où Ryokan méditait souvent. Dans ses mains, il tenait un petit bol de thé, simple mais magnifique, avec une fine ligne dorée là où il avait été autrefois brisé. Ryokan s'approcha et s'assit silencieusement à ses côtés. Deki leva le bol avec précaution et dit : « Ce bol a été réparé alors, selon la tradition du Kintsugi. Avant, je pensais que cacher les fissures était la seule façon de préserver la beauté. Maintenant, je sais que ce qui a été brisé puis réparé peut être encore plus précieux. » Le maître acquiesça lentement. Le cœur humain est ainsi. Il ne s'agit pas d'éviter la blessure, mais d'apprendre à embrasser ce qui a été vécu. Tes fissures ne te diminuent pas, elles te révèlent. Deki but une gorgée de thé. Pour la première fois, son cœur se sentit plein. Pas parce qu'il avait changé, mais parce qu'il avait accepté ce qu'il avait toujours été. Les années passèrent, et Deki devint un maître sage et serein, recherché par ceux qui se sentaient brisés, perdus ou insuffisants. Mais il ne prêchait jamais avec de grands discours. Il marchait simplement à leur côté, parfois en silence, parfois partageant un thé ou montrant les fleurs qui poussaient sur le bord du chemin. Beaucoup demandaient quelle était sa principale leçon, son secret. Il répondait souvent avec un sourire. « Je ne suis pas venu leur apprendre à être quelqu'un d'autre. Juste leur rappeler ce qu'ils sont déjà. » Chaque jour, Deki continuait de descendre au fleuve avec sa vieille jarre fêlée. Et le chemin, arrosé par sa constance, continuait de fleurir. Parce qu'il avait compris, au plus profond de son être, que s'estimer soi-même n'est ni vanité ni orgueil. C'est un acte silencieux d'amour, comme une jarre fêlée qui, sans le savoir, nourrit la terre à chaque pas. Et ainsi, sans bruit, il retourna chez lui. À lui-même. À l'endroit qu'il attendait toujours.